episode. Biyag di tao. Naipumpunan ni Papam, Yumi iha. Pimanaw matan nagitimay nakipumpon. Manmanula ang tinabati dito kampusan to. Papa, kasano agpaitan. Agmay-may sa akon ta pinanawan nakmatan. Iha, umay kan. Agawid tayon. Ang mga maabutan tayo titulo. Nasipngat titangatang. Yumi friend, agawid tayon. Naidulin ni Papam. Agawid tayo matan. Agur-uray tayo lugan ni Serbe na pagluganan tayo. Wen, iha. Di kagdanag. Tadak lang dito yan ninong mo. Saan ka baybayan? Taday tatin karik iti kumpare nga ama mo. Aking gaita. Kasladyak pa'y lang kabailan nga aklunan ti pupusay ti amak. Ninong Ben. Jak maiwak si iti panunot ko ni Papa. Sana bale. Patsyak ang makailiw-liwag kan tumutlaang iha. Kanwan gayam. Kinid daw ko kaniliyam agayam mo. Akaduan na kapailaang. Kabayatan nga awan pa'y klasyo. Tapnosan kang ugmay-may sa ditoy. Kat inton enrollment, ag-enroll kanto. Tasyak timang tulong ken ka. Adda na panawan ni Papa Abus-Busak para iti panagadal ko, Ninong. Nakababain mat kada kayo. Idulin mo tanyaman ang nabati na, ta para iti masakbayam da ita. Basta tulungan ka nga gadal, siyak ti gastos para iti da ita. Ninong, Makitak no kasano ti kinapatag mo iti amam. Kasla prinsesa ti trato na ken ka iti si bibiyag pelang. Isu di ka mabalin na baybayaan. Ken maysa, imbilin na kakanyak. agyaman Ninong. Naimbag kayo pa'y. Tadidak pulos pinanawan. Ngamtay kakabagyan ni Papa. Kaslawan bibiyang dan kanya. Manipod na amwandaan na lugin ti daduma ang negosyo ni Papa. Di mon panunutan ida iha. Tauray di si bibiyag pa'y ni Papam. Madlaw a kwarta na lang ti kayat dagiti kakabagyan nyo ken kuana. Ninong, Iswa di mo namnamain nga umasidagdagan ka. Itatagmay may sakan. Taamuda ngamin nga awan magimulandaken ka. Papa, kwartayo man. Rumar kami kadagiti kagayim ko. Siyak ti mang ilibri kadakwada. Ne, katno kahit itad ko lang ti kwarta ken kay dinaminsan nga aldaw. Sabali pa iti allowance mo nga intad ni mamam. Nagimot kayo mutan, Papa. Saan man langan? Ni mamalatan ti pagdawatak, ta sigurado adinak payan. Sira iha! Mabit lang! Umay ka nga rotekan kay ti kwarta! Saanan? Una yan ni Sierra. Agad adal pa'y lang ngam na ibarkatan. Di nalatultuladan ni Yumi. Nakasingsing pa. Aywan, awagak man gayam di anak ko iti bunyag. Ta kumustag. Nabayagan asana nagparparik na day nga ubing. pasensya kayo Ninong. Busy ak ngamin iji pagadalan. Kan exam week me. Iso ajak na sangot nag-text kada kayo. Kat, ada ka di pa'y umda sa kwartam iha? Di kay madanagan Ninong. Adda pa'y nabati iti intadyo a kwarta. Kat no nabayagan day jay. Ada pa'y nabati aya. Wan Ninong, sobra-sobra pa'y kit di dayjay Alang arod iha. Awagan naklang nagdamasapol mo, Wan. Di ka agbabain. Wan Ninong, kat agyaman nakmanan. Ay na, nagsingpot na talaga ni Sir Ben anya. Nagasat na di Papam, tadagayam gayam na kasken kuwa na. Kat isumo tinagbalinin ang may kadwa nga amam ita. Wan nga rod friend, iso nga igagaad kumati agadal para kadakwada. Dakkel ti panagdalik ko ken kayo me. Malaksida ng sirib kay ti pagadanlan. Nasingpot ka pa Patsik ngagbaligi kahit amin at arigagay mo, friend.
Saan man ang maimatangan ni Papam, sigurado ang naragsak no anyaman dagiti achievement mo itibiyag. Kumusta kayo matan, Yumi? Liam? Pasensya kayo na. No, itatayo lang manin nga kikita. Ado nga minti, pakakumkumikuma kiti kalabas. Okay kami laang mat ninong. Ayos kami laing, sir. Da kami kiti at agyaman. Tani, inlibre na kami pa eh. Dito pa restaurant ang inginaan. No pa'y naladawan, isilibrar tayo ti panagkasangayo adwa. Diyak lang pagarop ngagpala pa iti petsa ti kasangayo. Ay na, agyaman kami, sir. Di minto pa yan malagip ka ni Yumi tag birthday. Tani, busy kami mat nga minakalayo ni di pagadalan. Wan nga rod ninong, kat agyaman kami tanalagip yu pa'y gayam. Ay, excuse lang, sir, ha, Yumi? Mapanak man bit iji restroom? Sige lang, iho. Aywan, iha. Awatan da ito regalo para ken ka. Katay ito'y may sa para itigayim mo. Ala ninong, nakababain mat. Hingam agyaman nak Sigurado ang maragsakan mat ni Liam iti daytoy. Pakaragsak ba't makita ang nakailiw-liwag kan iti ipupusayan ti amam. Amok ngamin adimat lakayat ni Papa ang makita nga agladlading itak, ninong. Papa, anya tararamidin nyo dito eh. Sino dito kaduayo a babae? Ha? Ay, Lumar iho. Ang takamat gayam dito eh. Sige, panahon kayo. Lumar iho! Lumar! Ay, di na ko ning kaskaso ti anak ko. Anya ti kaya tasawin ti nakita kaya restaurant, Papa? Di mo kumaikan iti kay papanantay nakitam iho. Isuksukat siya ka din ni Mama? Anya ka di manan ti pagrikrik-yaran nyo nga agama. Manmano kayo lang arudan nga agkita dito'y balay. Agrikyar kayo pa'y. Mama? Aywan, Leomar, iho. Itulod mo man pa'y laang ni Shera iji pagadalan. Agdardaras kanukat. Usarak ngamin tayo may saalugan. Sige, Mama. Happy birthday, Shira, iha! Happy birthday, anak. Agyaman nak, mama. Papa. Oh, papa, ayan ta regalo yung kanyak. Ha? Irwar yun nakitak di dua abak si Jelikod ti Kutsiyo idi. Diyak lang nagsasao. Tamo ka sorpresa yu day jay kanyak. Bagkat tilinaon day jay. Amo kabag mikan ni mama day jay. Ne, diyak mo day ta. Ha? Kutigayim ko na jay. Nalipatan na lang ijalugan ko. Anya? No kasta? Sana para kanyak day jay, papa? Pasensya kan, iha. Igatangan kan tulangan iti sa bali. Anya ti kayat asawan day to'y Ben. Sinubliam ka di manan ti sigod abisyom. Ti kinababaerom. Adda babae yu, papa? Anya babae. Awan babae, Shira. Saan ko matila pang panunutan nyo? Di ka agkam-kam malipin. Idarum ka no kasta ti aramidam. Awan nga ron babaek. Adaya! Awan! Makitkita yu kaditi makitkitak, mama. Wan iha. Naglawag ang makitak dito itaylugan ni Papam ang nagsardeng iti batog ti dakkel a balay. Ala, pumanaw tan. Saan tan na bumaba, mama? Saan arumbang ang maamuan ni Papam ti panang surot takan kwa na. Masapul ang maamuan ni Manong dayto eh. Pumanaw tan sakbay amadlaw nata ni Papam. Diyak amo sumarungkar kayo itaan, ninong. No amok lang, nakapagsagana ako maiti pagsasangwan tayo. Awan anyaman na Yumi, iha. Kaya't kala ako mustaan. Kun patawan day di papamintun bigat. Kaya't ko kumaasarungkaran ti tanam na. Iswa dinagas ka. Taamangan kunak no kaya't mo ti sumurot. Sige, ninong, sumurutak kada kayo. Mala, urayin kan ijalugan, iha.
Nagdakkel meten ti balay apag nanaedam si ka babae. Dito'y kaditi nang ibalayan ni papakan ka. Ha? Ni, diya ka mo ti bagbaga, miss. Adaywam ni papa. No di mo kayat nga ibabain ka. Yumi. Ne, ang damat ka ang bisita. Liam, Gayem mo ka di dayto'y gatel a babae. Bagbagam nga adaywan na ni papa. Excuse me. Anya ti bagbagam? pang-asim, miss. Di mi kaya ti gulo. Iso ang pumanaw ka kuman. Basta tandaanam timbaga. Naglukon? Asino day jay? Panagkunakit anak ni Ninong Benday Jay. Mairupang ak ngamin. Ay na, naglukon? Nagdakasan ti pa nagkitkita na ken ka? Ngam jay uniform na. Agad atal mo't lang iti universidad nga ayan ta. Madanaganak. Ang mga noan niya ti aramidan na kanyak ijay. Siyak ti makaamuken ka. Nagubing matan tinangisukatan nyo kan ni mama. Dandan ni agkatawunan kami laang papa. Saan apod nurayta? Di ako maikan iti madi aka ipapanan ti kinasigid mi kiniyumi. Takasla anak kon dayjay. Kamusat yo iti bunyag dayjay. Kastamanan tinaramid mo iti kalabas, Ben. Nagbalin kang ulpod gapo iti babae. Inlawlawag kon ti side ko. Kat adda kada kayo, no diyo kayat ti mamati. Ngam diyo kumagamdan a pagaramidan iti madi ni Yumi. Tano maamuak a pinasakitan nyo, siyak ti makalaban nyo. Isakit yung pa yun day babae, papa. Gapo tawan basol na kada kayo. Ti anak ni Ninong Ben ti umasidag kanyak di tiruar ti pagadalan. Mabit man lang. Tapnam mo, nariribukan ti pamilya mi gapukan ka. Diya ka mo ti bagbagam. Sierra, anya ka din dito nga raramidam. Nasayat mo tadakan manong. Tapno may matangam ti panang ibabain ko iti dayto a babae. Talnakan. Ala, ingkalumugan ni ti kotse. Agawitan. Ngamtsak pa'y napnag manong. Masapo lang madadaal tinagan na iti dayto pagadalan. Lumugan kan no di mo kaya't asyak ti makapungtot ken ka. Ni, ape asyak ti yung tam. Dayta kumababae ah. Maysa, bilangan kan. Alaman langan. Di mo't binalagan kan, Sierra. Ben, anya ka di dayta. May saka mo dita. Agpadpada kayo asarado ti utak yo adwa. Papa. Kinunakmutan asaan ko ang babae ni Yumi. Ngam ipapilit yulat ka. Gusto ko man papa. Siya kunti makamu kada mamagan Sierra. Saan? Adda pang ibaunakin ka. Diyak ka ba ilang dag-drive takaslag kupit ti barokong ko. Kapu iti aramid ti kabsat mo. Sika kumalatan ti mapaniho. Sa dino papa. Itad ko kayong kati address. Adda akong dito sahang ti dakkel na balay. Diyak lang pagaro. At dito iti pangibaunan ni papa kanyak. Nagdurbela ko. Ha? Anya ti masapul mo? Diyak ka mo. Nakapayasyak ti binaon ni papa amang kumustakin ka. Nagalas sa panunutan san ka di? Kumusta ti babae ni papa? Pati ka di sika. Kat kastamat ti atap mo. Ubing ka pa'y kan nagpintas ka. At da asawa ti amami. Liklikam kuman ni papa. Awan na relasyon mi kinininong Ben. Dayta lang ang ti maibaga. Sapay lang ko mga rod. Takas tangag paiso. Kamudyanan na. Aggraduar tamot langan, friend. Anya pa lang tararamidan ta dito ngay. Umunag ka na, tani, mangrugin ti programa. Awan matlaangan ni Ninong Ben. Iso ngamin ti mangimarcha kanya. Sumarununtun iti uneg no sumangpet. Adda akong diti venue ti graduation. Adda kayat ko gan. No pudno nga awan relasyon da papaken iti dayja Yumi. Sana mapamapan dito'y ni papa. Ngam lumakitak ita. Talaga pudno ti atap mi. Ne.
Itay pa'y akasla da birbirukan ni Yumi. Urayin na nga to ni Papa. Ha? Ni Shera. Apay nga mauawag. Hello, Shera? Hello, Manong! Apay agsangsayot ka? Naatake ni Papa. Ata kami ta dito ospital kat delikado ti kasasahad na. Anya? O sige, taumayak ditan. Manong, mabitlaang. Kadwam ka din ni Ninong Ben? Ako, adta kami di ospital ni Papa. Anya, apay ka no. Tangay nalpasan ti graduation. Mapanta ko may di ospital liyam. Ala, kat kumusta ka no ni Sir Ben? Tsaka mo, Ang mga no, pagsasawan da ka ti pamilya na ijay. makamuditan. Basta mapantay jay. Kuyugan na, friend. Awan pa'y puot na manipod itay bigat. Madanagan ak nga rod, Manong. Ang mga no ilaylayon nanti saan nga agriing. Omega, tamapantay itayan na silet. Sige, Manong. Mabalin ka di apasyaran ni Ninong Ben. Apeng adda ka ditoy. Bye-bye amno kayat napasyari ni Papa Shera. Pangaasiyo. Kasla ama ti pangibilbilangak iti amayo. Kandakkel ti utang ko ana imbag anakam kan ko ana. Iso apalubusan dak kumaamang sarungkar kan ko ana. Ala, umay kan Yumi. Ninong Ben, mangmangagnak ka di. Di mating karim kan ni Papa. Adi nakbaybayan. Asikat yagbalin amay kadwa nga amak. Sipod pimusay ni Papa. Ngamit, panawan nakadimat lang agmaymay sa. Yumi? Naragsaka ko mga turpos. Tanda pang isagutak iti amin na baligi. Ngamkas na'y matinapasamag kan Ninong. Anya pa iti serbi da ito'y diploma no panawan nakmat. Akas iti panang panaw ni Papa Kanyag. Kasano ako? Ma'am, awan kinapod no ti atapyo kada kami. Tultulungan naklaang ni Ninong. Taing ka rin na iti day di papagayam na. Adi nakbaybayan. Kat bigbigak nga utang ko anay bag anakam day takin ni Ninong. Ala, di mo pa'y panunutan da itabalasang ko. Kasaritam kit di ti asawak, barang mangagna ka, kat sumungbat matan. Agyaman ak, ininutan ti panagimbag mo, Ben. Ni Yumi. Di yu gurguraan, Wan. Takasla anak kunday jay. Ulilan ademang. Kat awan mang tulong kinkwana. Nusan asyak aninong na. Wan, di mo pa kadanagan da ita. Tamanipod ita. Ipatagmimutan ni Yumi kas kamang ti pamilya tayo. Agyabanak. Dalya. Pasensya ka no pinagpanunutan da ka iti saan anasaya at balasang ko. Lipatin yun day tanana. Basta siya, amalaang ti pangibilbilangak kinininong. Taulila akit nga rudan ademang. Maasya naklakit nga rodan kan ka. No kayat mo, agnaid kan dito'y balay. Saan nana? Adda balay ko. Nairwama kon ngagmaymay sa. Kan adda tigayim ko apasaray mangkadkado kanyak ijay balay. Ay kasi kaya't asawan da ito'y Shera. Apay ngagbakbakwar ka. Pagkawanan ko, mamama. Nga masikugak. Anya, unay kabutan. Nagngato ti arapa mi parakan ka. Ngam nagpasikog ka.
Sorry talaga, mama. Awanan ti maramidak. Yumi, sabong para ken ka. Ha? Ay ayatan ka, Yumi. Ni, sigurado ka kaditi daytang ibagbagam? Wan, Yumi. Inayat ka iti limit. Jaklay bagbagat ang mabayinak. Leomar, Sapay ko ma. Dadapan na kay karit, Yumi. jakpay ang muti isungbat ko iti dayta. Leomar. Kumusta kayo, Ninong? Nasaya, tenterik nak iya. Naimbag ako. Nasaya at nga rin no kasta, Ninong. Pasensya kayon manmanuak nga umay dito Busy ak ngamin iti trabaho. Wen, mauwatak na ita. Kat, kumusta kayo niti anak ko? Ni, anyat kayat yung asawan, Ninong? Inaklon mo ka din, ti anak ko? Ha? Agbagay kayo kinilyomar. Isu nga aklon mo iha. Kaya't kalaunay aparaken ko ana. Kinapudno na. Plano mintag kalay sa Ninong. Papa. Anya? Wen, papa. Tulagan tayo ti kasarmi giniumi. Nagsaya at na ding ganda itangay magbagamiho. Sige. Pagsasaritaan tayo ti kalay sayo. Kat, welcome to our family, Yumi! Agyaman na, Papa. Sana nasaya at ti managatap nang rona no awan umdas apam managnag mo. Alaga gayem di tan nagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan. God bless kada tayo angin.